Wagi d Trans World Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, i ken-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen akk. Acḥal medden tura ur tebɛen ara ddin, lebɛed ilemẓiyen. Llan wid i aɣ-iketben qqaren: "Acuɣef dima theddrem ɣef ddin? Hedṛa ɣef lḥala n ddunit deg nella tura." A leḥbab, akka ara nexdem iḍ-agi, alaxaṭer lweqt-agi aṭas i yettun Ṛebbi. Akken yettwakteb, ur beqqun ara ttɛalim iṣeḥḥan. Qelben imzuɣen-nsen ɣef tidet, ttarran iman-nsen ɣef timucuha. Llan aṭas tura itteklen akteṛ ɣef ssḥur wala ɣef Ṛebbi. Wiyaḍ nekren Ṛebbi lwaḥid, seǧǧden iman-nsen zdat lmeṣnuɛat ay uqmen s ifassen-nsen. Acu ɣef texṣer ddunit? Ɛni mačči ɣef ddeɛwa-agi, imi wat ddunit nekren neɣ ttun Ṛebbi? A leḥbab, ɣef ayagi ay texṣer ddunit. Ittwakteb deg ussan ineggura medden ad ḥemmlen zzhu wala Ṛebbi, ad ḥemmlen iman-nsen, ad ḥemmlen idrimen, ad uɣalen iɛdawen medden n lxir, ad kkren aṭas n lenbiya n ẓẓur ara yesɛerqen aṭas n medden. Lxaṭer ad izad lbaṭel, lmaḥiba d laman, leḥsab ameqqran ad yismiḍ. Ɛni mačči akka i yella lḥal tura, a leḥbab? Ɣef ayagi ilzem-aɣ akk nekkni yettagaden Ṛebbi ad nmeyyez ulawen-nneɣ, ad nẓer ma nella deg ubrid Ṛebbi n tidet, ad nesseǧhed laman-nneɣ, ad neqleb Ṛebbi kul ass, ulamma ttilin aṭas i t-ittun. Zik, mi s-ifka Ṛebbi lqanun i Sidna Musa, yenna-yas: "Ur tesɛiḍ ara irebbiten nniḍen zdat udem-iw, ur ten-tɛebdeḍ, ur ten-tqeddceḍ." Mi d-yusa Sidna Ɛisa ɣer ddunit, iḥeqqeq awal-agi mi d-yenna: "Ad tseǧǧdeḍ i Sidi Ṛebbi, ad tɛebdeḍ netta weḥd-s." Wid akk yettḥessisen iḍ-agi, tumnem illa kan yiwen Ṛebbi, yerna tesɛam lḥeqq. D yiwen Ṛebbi kan i yellan. Lameɛna ttilin aṭas medden ur numin ara annect-agi, imi ddin-nsen tesseḥfeḍ-iten ayen nniḍen. Ttuqamen irebbiten i yiman-nsen s lfeṭṭa, s ddheb, s udɣaɣ. Ɛebden-ten, imi yessefk-asen kra lḥaǧa zdat wallen-nsen bac ad ẓallen ɣur-s. D aya kan i ssnen. D iseɛdiyen ay nella, imi nessen Ṛebbi-nneɣ d Ṛebbi lwaḥid, d Ṛebbi yeddren. D iseɛdiyen ay nella, imi nezmer ad neqreb ɣur-s s ttaḥqiq, imi nessen ittḥessis i tiẓilla-nneɣ, wama leṣnam, leǧnas, d lfeṭṭa d ddheb, d lxedma i ifassen n yirgazen. Leṣnam-agi ɣur-sen allen, lameɛna ur ttwalin ara. Ɣur-sen imzuɣen ur sellen ara. Ulac nnefs deg uqemmuc-nsen. Ttemcabin d wid i ten-ixeddmen, wid akk yetteklen fell-asen. D tidet ayen i d-yenna yiwen n ṛṛasul: "Ur aɣ-issefk ara ad nɣil Ṛebbi yettemcabi ɣer ddheb d lfeṭṭa, neɣ d adɣaɣ yettwenjren s lfekra d ṣṣenɛa n bunadem." Awal Ṛebbi ixebber-aɣ belli ttẓallan wat leǧnas i lejnun, mačči i Ṛebbi. Ad tinim: "Amek akka? Ɛni llan wid iɛebden lejnun? Nekkni nettagad-iten." Ɛni ur d-terrim ara s lexbar, a leḥbab, belli aṭas medden tura tteklen ɣef ssḥur ilan d ddin n cciṭan, ttagaden lejnun akteṛ i ttagaden Ṛebbi? Aṭas i ttwaketben deg wawal Ṛebbi ɣef ssḥur d wid i t-itebɛen. Nessen s wayen yettwaketben belli iseḥḥaren, lkuffar d ikeddaben akk amur-nsen ad yili deg lebḥer iceɛlen s tmes d ukebri. Wis ma llan kra deg-wen yettḥessisen iḍ-agi itebɛen ssḥur, ulamma teqqarem tetebɛem Ṛebbi? Yettwakteb anta d ccarika ilan gar tafat d ṭṭlam? Anwa amcabi ilan gar Ṛebbi d lmeṣnuɛat? Iseḥḥaren ttnebbihen lekdeb, bu tirga yettskiddib, ṣṣber i yettak d lfani kan. Ṛebbi ixebber-aɣ deg wawal-is ɣef lxuf ilan i wid yetteklen ɣef ssḥur d lecɣel n ṭṭlam yettemcabin ɣur-s. Iqqar-aɣ: "Ɣurwet ad ken-xedɛen iseḥḥaren-nwen. Ur ttḥessiset ara i wid ifessren tirga, wid i ken-inebbhen s lekdeb, ulamma xeddmen ayagi s yisem-iw. Mačči d nekk i ten-iceggɛen ɣur-wen, i yenna Sidi Ṛebbi. Ur qellbet ara iman-nwen ɣer wid ittedɛun lerwaḥ, wala ɣer iseḥḥaren ara ken-isamsen. D nekkini ay d Ṛebbi-nwen, d Ṛebbi n dayem. Ma yella walbeɛḍ ilewɛan lmegtin d lerwaḥ, ad qelbeɣ udem-iw fell-as, ad t-beṭleɣ si talmast n lǧens-is, i yenna Sidi Ṛebbi. A leḥbab, d lḥaǧa yuɛren ad yeɣli walbeɛḍ deg ifassen n Ṛebbi lḥi. Ittwakteb ɣur-wet ad tqeblem deg ixxamen-nwen win idebdeben s ssḥur, neɣ win icawaren igad ittedɛun lerwaḥ, neɣ igad isteqsayen lmegtin, alaxaṭer mkul win ixeddmen leḥwayeǧ-agi, ikreh-iten Ṛebbi. Illa zik yiwen ugellid isem-is Caɛul, Ṛebbi iḥkem fell-as s lmut. Ifka lkursi-ines i Dawed, mmi-s n Yasa, alaxaṭer ikufer zdat Ṛebbi. Ur icawer ara Ṛebbi ɣef kra n ddeɛwa, lameɛna irra iman-is ɣer wid ittedɛun lmegtin. A leḥbab, bɣiɣ ad ken-smektiɣ tikkelt nniḍen ɣef imeslayen-nni i awen-ɣriɣ seg lina, belli iseḥḥaren, lkuffar, d ikeddaben akk amur-nsen ad yili deg lebḥer iceɛlen s tmes d ukubri. Ɣef wayagi i aɣ-d-iqqar Ṛebbi: "Ffɣet si gar-asen, ɛezlet iman-nwen, ur ttnalet ara ayen yumsen. Dɣa ad ken-qebleɣ, ad iliɣ d baba-twen, ad tilim d warraw-iw d yessi," i yenna Sidi Ṛebbi Uzmir. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Ṛebbi, issawal-ak ass-agi, kker fell-ak leɛḍil. Ay aqcic n igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic n igenni, ɣiwel uɣal-d. Ṛebbi d ṛṛuḥ, issefk igad i t-iɛebden ad t-ɛebden s ṛṛuḥ. Amek ara neɛbed Ṛebbi lwaḥid? Amek ara neɛbed Ṛebbi lwaḥid? Sidna Dawed i d-yennan: "Timezliwin n Ṛebbi d ṛṛuḥ yerrẓen. A Ṛebbi, ur tḥeqqreḍ ara ul yerrẓen yendmen." Ṛebbi, mebla ma yeḥseb lweqt lǧehel, yettamer-asen tura i medden akk di mkul amkan ad tuben, alaxaṭer yekteb yiwen wass deg ara yeḥkem ɣef imdanen s lḥeqq. Wid akk yettḥessisen i nnuba-agi iḍ-agi, la akk d wid yettheggin nnuba-agi mkul ddurt, numen illa kan yiwen Ṛebbi. D Ṛebbi-agi yessiwlen i medden irkul ad tuben. Lameɛna acḥal yid-neɣ i inejmen ad nqerreb ɣer Ṛebbi Uzmir, Ṛebbi yellan d aḥeqqi? Ula yiwen deg-neɣ ur izmir ad iqerreb ɣer Ṛebbi, alaxaṭer at ddunit merra denben akk, ur ttawḍen ara ɣer leɛḍim n Ṛebbi. D tidet, d yiwen Ṛebbi i yellan, yerna d netta i iceggɛen win ara ibedden d amcafeɛ gar-as d nekkni ur nenǧim ara nqerreb ɣur-s, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ ifkan iman-is d lefdi i medden irkul. D Ṛebbi i d-yennan: "Mebla asmir n yidammen ulac leɛfu." Ɣef wayagi, amcafeɛ-agi Lmasiḥ yekcem ala yiwen ubrid ɣer umkan iqedsen, mačči s yidammen n umɛiz d igenduzen, lameɛna s idammen-is, imi yerbeḥ lefdi n dayem. Lmasiḥ yesqeddem iman-is mebla lɛib i Ṛebbi, idammen-is ad ṣfun ulawen-nneɣ, nwen diɣen, iwakken ara nenǧem ad neɛbed Ṛebbi lḥi. Imi yedder dayem ad icafeɛ ɣef wid itteklen fell-as, izmer ad isellek s lekmal wid akk ittqerriben yis ɣer Ṛebbi. Ɣef wayagi, nezmer s ttaḥqiq ad nerr s wallen-nneɣ deg Sidna Ɛisa, ilan d ssebba d ukemmel n laman-nneɣ, win ɣef ddemma n lefṛaḥ ilan zdat-s iɛateb ṣṣalib, ikreh lḥecima, iqqim ɣer uyeffus n lkursi n Ṛebbi. A leḥbab, amek ara nemneɛ ma neqleb iman-nneɣ ɣef win i aɣ-iheddren seg igenwen? Win ilan d Ṛebbi lwaḥid, win yumren i medden akk di mkul amkan ad tuben, win iheggan fell-aɣ abrid-agi lefdi. S Sidna Ɛisa kan ay nenǧem ad nesqeddem kul ass i Ṛebbi timezliwin n leḥmed, yeɛni lfakya uqemmuc yettqirin s yisem-is. Uɣal-d, uɣal-d, Sidna Ɛisa icedha-k, ifka tudert-is fell-ak. Aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Ittwakteb Ṛebbi issers leḥwayeǧ akk seddaw iḍarren n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ifka-t ad yili d aqerruy deg leḥwayeǧ akk deg tajmaɛt n lmumnin-ines. Deg ddunit llan wid iqqaren, nekkini ttekleɣ ɣef leflani, wiyaḍ ɣef kra umexluq nniḍen. D acu-ten wigi? Llan kan d iqeddacen n Ṛebbi? Mačči d win iteẓẓun ilan d kra, la win iswan, lameɛna d Ṛebbi i yessegmayen. Ila kan yiwen Ṛebbi, lameɛna nessen ama d tudert, ama d lmut, ama d leḥwayeǧ n tura, ama d leḥwayeǧ ara d-yasen. Wid ituben, iqeblen lfedya n Sidna Ɛisa ɣef ddnub-nsen, llan ines. Wid ilan ines, llan n Ṛebbi. Alaxaṭer d Ṛebbi i t-iceggɛen ad aɣ-ifdu, ama d nekkni, ama d kunwi. Medden irkul. Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini d tajennant, kunwi d tiriwa. Win izedɣen deg-i, deg-s zedɣeɣ nekkini, ittarew aṭas n lfakya, alaxaṭer mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ulama d kra. Ala s yis ay nezmer ad nqeddem kul ass i Ṛebbi timezliwin n lḥemd, lfakya iɛejben i Ṛebbi, imi d lfakya iṣfan s idammen n lefdi i ihegga netta. Kunwi ttḥessisen iḍ-agi, ittqelliben lemɛacra ikemlen d Ṛebbi. Ila kan yiwen ubrid si ara neqreb ɣur-s. Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini kan ay d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis-i. Icehhed Sidna Ɛisa, kul yiwen ad t-id-yaweḍ leɛfu s yisem-is. Yemken ila yiwen ittḥessisen iḍ-agi yeɛyan deg yiman-is, yeɛyan deg ddunit-agi. Ma tettqellibeḍ tudert-agi s ṭṭaqa ɣef ay teslam iḍ-agi, ktbet-aɣ i ladras-agi. Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Nesɛa tiktabin d lekwaɣeḍ s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist, yesfehmen abrid n leslak d lɛafu Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nceggeɛ-iten baṭel mebla lexlaṣ i wid i aɣ-issutren. Ḥessiset mkul ddurt, ass n tlata ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 10 deg yiḍ, ama deg Lezzayer, ama deg Fransa, deg Trans World Radio, Monte Carlo, 200 mètres. Ihi, ɣer ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ad ken-ibarek irkulli.